Ei, mina Valter Kraavi jälle siin oma trikitamistega, ümber oma Euroopa reisimisega. Ja täna olen siis jõudnud Tenerifele. No see ei olnud päris puhtalt motikasõit, see oli suurem osa oli laevasõit ja laev tegi selle töö ära. Aga siia punkti, kus me täna olen, siis siin on natuke minu tööd ka ja tsiklitööd. Saare teises otsas oleme. Imeilus õhtu, umbes 20 graadi. Vesi on siin igal pool siuke sinine, nagu siin basseinis. Meres on ka siuke samane vesi, kõik ja sama soe ja kõik ja siuke värk. Ja imeilus päikese loojang. Aga enne oli ta veel kihvtim, aga nüüd läks päike sinna pilve taha peitu. Nii kui ta leidis, et ma kaamera välja otsin, nii läks sinna pilve taha peitu. No võt, ja nüüd siis ongi väike puhkus. Sellel saarel, Tenerife saarel, kus ma tahan palju asju ära teha. Igasuguseid põnevaid asju, aga sellest kõigest ma lobisin hiljem. Ja nii kaua naudin ilusat õhtut. Ja teie tehke seal seda sama, kui teil on ämbriteis bensiini, siis valage see bensupaaki ja sõitke mööda Eestit ringi. Või kuskil mujal, kus on sama tore ja ilus. Ilus olla. Ja siin kohas nüüd ongi selline lugu, et taevas on tegelikult pilves, aga need pilved kunagi ei jõua sinna poole, peaaegu mitte kunagi. Siin on alati päike paistab. Ja mida veel merele lähemale, seda veel rohkem päike paistab. Ja seal eemal on pilved, ma näitan seda ka kohe teile. Tsiklipak. Pakkisin ära ilusti seisma, las puhkab natuke. Homme vaatame, kuidas selle tehnilise hooldusega ja märkidega saab. Ja ma näitan, kas ma siit saan näidatud seda osa saarest, siis kus on pilved ja hästi kaunis vaade on kaunid kaljunukid. Seda ma lähen homme imetlema. Täna ma ei lähe, aga homme või üle homme või üle homme. Ja siin on alati selline tunne, et laevad, mis merel sõidavad, ujuvad, et need ei uju mitte siis merel, vaid nad ujuvad nagu taevas. Siuke tunne jääb siin alati siin mäeotsast vaadates. Ma olen Tenerifel varem ka käinud ja siis ma seda tunnet tean, mis tunne see on. Näed, päike läheb järjest ilusamaks. Seal taga on ta nüüd varsti punaseks minema. Sa võibolla täna välja ei tule, sest kell on nii palju, et hakkab juba öö saabuma. Päike läheb tuttu ja hommikul ta siis tõuseb teiselt poolt. Aga tundub, et ma päikese tõusu vist siit kandist ei näe, sest et mägi jääb ette. Aga mis siis? Päikese loojang on vähemalt nähtud ja siis nii ongi. No võt, ja ega siis midagi. Olge jälle tublid, pange maskid ette ja raha hoidke hoiukassas ja siis kõik muud paremad soovid ja värgid ka ja tšau peau. Aitab küll. Homme jälle.